Mbere na mbere ndagusuhuje kandi nkwaye ikaze muri gahunda yacu nshyashya yo kwiga igiswahili ndetse tukigira icyarimwe n'icyongereza. Iri ni isomo rya mbere. Kwiga igiswahili n'icyongereza. Niba udukurikiye rero, kanda subscribe mbere na mbere niba ushaka ko isomo rya kabiri naryo rizakugeraho. Numara kumvira isomo cyangwa se gukurikirira isomo ukabona urarikunze ushaka ko tuzaguha isomo rya kabiri, ubwo urasiga ukoze subscribe. Reka dutangirane n'iri somo ryacu rya mbere tutabatindiye. Turatangira turebera hamwe amagambo atandukanye y'igiswahili ndetse tuyarebe no mu cyongereza. Aya ni ya magambo dukenera cyane. Buri gihe ukeneye kuvuga akenshi uhura nayo ukayakenera. Reka dutangirane n'ijambo ryacu rya mbere muri iyi gahunda. Aha dufite ijambo askari. Askari. Askari ivuga soldier. Soldier. Umusirikare. Askari igiswahili, soldier icyongereza. Byose bikavuga umusirikare. Aha tukagira ijambo kipofu. Kipofu. Kipofu ni igiswahili, bivuga impumyi. Kipofu, impumyi. Noneho mu cyongereza tuzavuga blind person. Blind person, impumyi. Blind person ni icyongereza. Aha dufite ijambo mukristo. Mukristo bivuga umukristo. Mukristo, umukristo. Mu cyongereza tuvuga Christian. Christian aribyo bivuga umukristo. Christian. Aha dufite chuo kikuu. Chuo kikuu aribyo bivuga kaminuza. Igiswahili chuo kikuu, kaminuza. Noneho mu cyongereza tukavuga university. University, kaminuza. Chuo kikuu. Aha dufite ijambo muskiti. Muskiti ni umusigiti ku basilamu. Muskiti, umusigiti. Mu cyongereza tukavuga mosque. Mosque, umusigiti niyo twita mosque mu cyongereza. Aha dufite ijambo shamba. Shamba, umurima. Umurima mu giswahili tuwita shamba. Noneho mu cyongereza tukawita field. Field, umurima. Aha dufite ijambo eneo. Eneo, ahantu. Eneo ni ahantu. Twavuga mu cyongereza tukavuga space. Space, ahantu. Eneo ni igiswahili, space ni icyongereza, bivuga ahantu. Aha dufite ijambo Unguja. Unguja ni igihugu cya Zanzibar. Unguja ni Zanzibar, mu cyongereza tuvuga Zanzibar. Zanzibar. Zanzibari. Aha dufite Musumbiji. Musumbiji ni Mozambique, igihugu cya Mozambique. Mu giswahili tukita Musumbiji. Noneho mu cyongereza tukavuga Mozambique. Mozambique. Dukomeze. Aha dufite ijambo zawadi. Zawadi ivuga impano. Zawadi igiswahili, noneho mu kinyarwanda tukavuga impano. Mu cyongereza gift. Gift, impano.
Dufite ijambo kitambaa. Kitambaa bivuga igitambaro. Kitambaa, igitambaro. Mu cyongereza tuvuga cloth. Cloth niyo twita igitambaro mu cyongereza. Cloth. Mu gihe mu giswahili tukita kitambaa. Dufite ijambo kalamu. Kalamu, ikaramu niyo twita kalamu. Ikaramu. Mu cyongereza tukayita pen. Pen, ikaramu. Dufite ijambo ry'igiswahili mukono. Mukono bivuga ikiganza. Mukono, ikiganza. Noneho mu cyongereza tukacyita hand. Hand, ikiganza. Dufite ijambo arusi. Arusi. Arusi bivuga ubukwe. Arusi, ubukwe. Mu cyongereza tukabyita wedding. Wedding, ubukwe. Dufite ijambo mu giswahili sherehe. Sherehe. Sherehe ivuga ibirori. Ibirori. Noneho ubwo mu cyongereza tuzabyita party. Party. Party, ibirori. Dufite ijambo kushona. Kushona. Kushona ni ukudoda mu giswahili. Kushona igiswahili, kudoda ikinyarwanda. Noneho mu cyongereza tuvuga sewing. Sewing, kudoda. Sewing, kudoda. Dufite ijambo muchezo. Muchezo, umukino niwo twita muchezo. Umukino. Mu cyongereza tukawita game. Game, umukino. Game, umukino. Dufite ijambo safari. Safari. Safari ivuga urugendo. Safari, urugendo. Mu cyongereza tukadwita journey. Journey, urugendo. Journey, urugendo. Dukomeze. Dufite ijambo hesabu. Hesabu, imibare niyo twita hesabu. Noneho mu cyongereza tukabyita math. Math ni imibare. Dufite ijambo mu giswahili ushirika. Ushirika, imikoranire niyo twita ushirika. Noneho mu cyongereza tukayita cooperation. Cooperation, imikoranire. Dufite ijambo mu giswahili elimu. Elimu, uburezi nibwo twita elimu mu giswahili. Mu cyongereza tubyita education. Education, uburezi. Education, uburezi. Dufite interuro mu giswahili ivuga iti mtoto ataenda shuleni. Mtoto ataenda shuleni. Mtoto ivuga umwana. Ataenda, azajya. Iyita igaragaza igikorwa kizakorwa mu gihe kizaza. Ataenda, azajya. Shuleni. Shule ni ishuri. Iyo twongeyeho ni bivuze ngo ku ishuri. Shuleni, ku ishuri. Twavuga tuti mtoto ataenda shuleni. Umwana azajya ku ishuri. Noneho mu cyongereza tuzavuga ngo a child, umwana, will go, azajya, to school, ku ishuri. A child will go to school. Umwana azajya ku ishuri. Dufite indi nteruro ivuga ngo watoto wataenda shuleni. Dushyize mu bwinshi. Twavugaga mtoto, umwana, ubwo mu bwinshi ni watoto.
abana, atayenda ubwo mu bwinshi biraba watayenda, shuleni yo ntibirahinduka. Watoto watayenda shuleni, abana bazajya ku ishuri. Noneho mu cyongereza tuzavuga tuti the children, abana, the children will go, bazajya to school, ku ishuri. Abana bazajya ku ishuri. Aha dufite indi nteruro ivuga ngo mwanafunzi alisoma kitabu. Mwanafunzi alisoma kitabu. Mwanafunzi ni umunyeshuri. Mwanafunzi. Alisoma, yasomye. Iyi ri igaragaza igikorwa cyahise, cyakozwe mu gihe cyahise. Mu gihe ta twabonye igaragaza igikorwa kizakorwa mu gihe kizaza, riyo igaragaza igihe cyahise. Nituvuga ngo alisoma biravuze ngo yasomye kitabu, igitabo. Mwanafunzi alisoma kitabu, umunyeshuri yasomye igitabo. Noneho mu cyongereza tuzavuga tuti student read book. Student read book. Iyi read iyo ari igihe cyashize tuvuga read. Noneho ubwo student umunyeshuri, read yasomye book, igitabo. Dukomeze. Aha dukomeze n'indi nteruro. Mtoto atakula chungwa na mkate. Mtoto umwana atakula azarya chungwa ironji, chungwa na mkate n'umugati. Umwana mtoto atakula chungwa na mkate. Umwana azarya ironji n'umugati. Mu cyongereza tuzavuga tuti child will eat, child umwana will eat azarya orange ironji and bread n'umugati. Bread n'umugati and ivuga na ni icyungo kivuga ngo n'umugati and bread. Child will eat orange and bread. Umwana azarya ironji n'umugati. Aha iyo tuvuze ijambo mutu, mutu bivuga umuntu, mutu umuntu. Mu cyongereza tuvuga person, person umuntu. Noneho iri jambo mu Giswahili muti bivuga igiti, muti igiti. Mu cyongereza tukavuga tree, tree igiti. Adufite ijambo ry'igiswahili jengo, jengo ivuga inyubako, jengo inyubako. Noneho mu cyongereza ho building, building inyubako, building inyubako. Mu Giswahili tuvuga kitabu, kitabu igitabo, kitabu igitabo. Noneho mu cyongereza tukavuga book, book igitabo. Mu Giswahili dufite ijambo ndege, ndege ivuga indege, ndege. Mu gihe mu cyongereza tuyita plane, plane indege, plane indege. Aha dufite igiswahili ijambo usiku, usiku bivuga ijoro, usiku ijoro. Mu gihe mu cyongereza tuvuga night, night ijoro. Dukomeze. Aha dufite ijambo mu Giswahili watu, watu ivuga abantu, watu abantu. Mu gihe mu cyongereza tuvuga people, people abantu,
aha dufite ijambo miti. Miti bivuga ibiti. Miti, ibiti. Twabonye ko mutu ari umuntu umwe, ubwo nidushyira mu bwinshi tuzavuga watu. Tubona ko muti ari igiti ariko ari kimwe, mu bwinshi tuzavuga miti. Miti bivuga ibiti, ubwo mu cyongereza ni trees. Trees, ibiti. Aha dufite majengo. Majengo ivuga inyubako. Majengo, inyubako. Mu bwinshi tukavuga buildings. Buildings, inyubako. Dufite hano ijambo vitabu. Vitabu ivuga ibitabo. Vitabu, ibitabo. Noneho mu cyongereza tukavuga books. Books, ibitabo. Aha dufite ijambo ndege. Ndege mu giswahili iyo uvuze mu buke cyangwa se mu bwinshi, byose n'ubundi ntibihinduka, aba ari ndege. Noneho mu kinyarwanda akaba ari indege. Mu cyongereza tuvuga planes. Planes, indege nyinshi, ubwo ari indege nyinshi, kuko twabonye ko indege imwe tuyita plane, ubwo niba planes azaba ari indege nyinshi. Dufite ijambo siku. Siku bivuga amajoro. Siku, ijoro rimwe twabonye ko ari usiku, ubwo nidushyira mu bwinshi tuzavuga siku, bivuga amajoro. Mu cyongereza ni nights. Nights, amajoro. Aha dufite ijambo ry'igiswahili muzizi. Muzizi bivuga umuzi. Muzizi, umuzi. Noneho mu cyongereza tukavuga root. Root, umuzi. Aha dufite ijambo mukutano. Mukutano, igiswahili mukutano, inama. Inama kwa kundi abantu benshi bahura bagakora inama. Iyo nama niyo twita mukutano. Noneho mu cyongereza izaba ari meeting. Meeting, inama. Aha dufite ijambo mugomba. Mugomba ni insina. Mugomba, insina cyangwa se umubyari, niyo twita mugomba mu giswahili. Ubwo mu cyongereza tukavuga banana tree. Banana tree, aribyo bivuga insina. Aha dufite ijambo mu giswahili muradi. Muradi ivuga umushinga. Muradi, umushinga. Mu cyongereza tuzawita project. Project ivuga umushinga. Dukomeze. Aha dufite ijambo migomba. Migomba ni insina cyangwa se imibyare, insina nyinshi, niyo twita migomba. Banana trees. Banana trees mu cyongereza, insina cyangwa se imibyare myinshi, niyo twita banana trees. Mu giswahili tuyita migomba. Aha dufite ijambo miradi. Miradi, imishinga. Muradi twabonye ko ari umushinga mu buke, noneho mu bwinshi izaba miradi, aribyo bivuga imishinga. Mu cyongereza tukayita projects. Projects ni imishinga myinshi, projects. Aha dufite ijambo hitaji. Hitaji, igikenewe cyangwa se igisabwa, nicyo twita mu giswahili hitaji. Noneho mu cyongereza tuzavuga requirement. Requirement, igikenewe cyangwa se igisabwa. Requirement. Aha dufite ijambo ry'igiswahili duka. Duka ivuga iduka. Duka, iduka. Mu cyongereza turyita shop. Shop bivuga iduka. Aha dufite ijambo
Shetani. Shetani ni shitani. Shetani mu Giswahili. Shetani mu Kinyarwanda shitani. Mu Cyongereza tuzavuga devil. Devil shitani. Aha dufite ijambo polisi. Polisi akaba ari umupolisi. Polisi mu Giswahili, polisi ivuga umupolisi. Noneho twajya mu Cyongereza twavuga policeman. Policeman umupolisi. Aha dufite daktari. Daktari ivuga umuganga. Daktari umuganga. Mu Cyongereza tumwita doctor. Doctor umuganga. Aha dufite ijambo jicho. Jicho ivuga ijisho. Jicho ijisho. Noneho mu Cyongereza ikaba eye. Eye bivuga ijisho. Aha dufite ijambo jiwe. Jiwe ibuye cyangwa se urutare. Nibyo twita jiwe. Noneho mu Cyongereza ikaba rock, ariyo bita ibuye cyangwa urutare. Rock ibuye, urutare. Dukomeze. Aha dufite ijambo macho. Macho bivuga amaso. Mu gihe twabonye ko jicho ari ijisho rimwe, noneho macho byabaye mu bwinshi, amaso. Noneho mu Cyongereza tukavuga eyes. Eyes amaso. Aha mu Giswahili dufite ijambo maduka. Maduka ni amaduka. Maduka amaduka. Mu Cyongereza ikaba shops. Shops amaduka. Aha dufite ijambo mawe. Mawe ni amabuye cyangwa se ibitare. Jiwe twabonye ko ari ibuye rimwe cyangwa se urutare rumwe. Ariko niba mu bwinshi tuzavuga mawe. Amabuye cyangwa ibitare, ari byo mu Cyongereza twita rocks. Rocks amabuye cyangwa ibitare. Aha dufite ijambo ry'Igiswahili mashetani. Mashetani ni amashitani. Mashetani amashitani. Mu Cyongereza tuvuga devils. Devils amashitani. Aha dufite ijambo mahitaji. Mahitaji ni ibikenewe cyangwa se ibisabwa. Mahitaji ibikenewe cyangwa ibisabwa. Noneho mu Cyongereza tukavuga requirements. Requirements ibikenewe cyangwa se ibisabwa. Aha dufite ijambo ry'Igiswahili mapolisi. Mapolisi ni abapolisi. Mapolisi abapolisi. Mu Cyongereza tukavuga policemen. Policemen abapolisi. Aha dufite ijambo madaktari. Madaktari abaganga. Nibo twita madaktari abaganga. Muganga umwe tumwita daktari, baba benshi tubavuga madaktari abaganga. Mu Cyongereza tuzavuga doctors. Doctors abaganga. Noneho aha dufite ijambo mazingira. Mazingira ntijya mu bwinshi cyangwa mu buke. N'ubundi ivuga ibidukikije. Mazingira ibidukikije. Ubwo ni ngo ihora mu bwinshi. Iyo tuvuga Igiswahili ntabwo tutandukanya ubuke n'ubwinshi kuri iri jambo mazingira. Ari byo mu Cyongereza bivuga environment. Environment ibidukikije. Aha dufite ijambo mashitaka. Mashitaka ni ibirego. Ibirego mu Giswahili ni mashitaka.
noneho twajya mu cyongereza twavuga accusations. Accusations, ibirego. Accusations, ibirego. Dukomeze. Aha dufite ijambo maisha. Maisha ivuga ubuzima. Maisha igiswahili bivuga ubuzima. Mu cyongereza tuvuga life. Life, ubuzima. Aha dufite ijambo mazishi. Mazishi bivuga ikiriyo. Mazishi, ikiriyo. Cyagihe umuntu aba yitabye Imana. Ikiriyo nicyo twita mazishi. Noneho mu cyongereza tuvuga funeral. Funeral, ikiriyo. Funeral, ikiriyo. Hano dufite ijambo chakula. Chakula bivuga ibiryo. Chakula, igiswahili bivuga ibiryo. Noneho mu cyongereza tukavuga food. Food bivuga ibiryo. Aha dufite ijambo mu giswahili kilema. Kilema bivuga ufite ubumuga. Umuntu ufite ubumuga. Ariko icyo gihe aba ari bwa bumuga bwo kugenda, bugendanye n'ibintu byo kugenda. Niwe twita kilema. Noneho mu cyongereza tumwita a crippled person. A crippled person, ufite ubumuga. Crippled person, ufite ubumuga bwo kugenda. Aha dufite ijambo uhuru. Uhuru ni ijambo ry'igiswahili rivuga ubwigenge. Uhuru. Mu cyongereza tuvuga freedom. Freedom, ubwigenge. Aha dufite ijambo umoja. Umoja bivuga ubumwe. Umoja, ubumwe. Noneho mu cyongereza tuvuga unity. Unity, ubumwe. Aha dufite ijambo ujamaa. Ujamaa ni ugusabana. Ujamaa. Ujamaa ni igiswahili bivuga ugusabana. Cyagihe uhuza n'abantu mugasabana, mugakorana ibikorwa by'ubusabane n'ibindi bitandukanye. Ugize ikibazo mukamufasha, aho ukenewe ukahagaragara, nibyo twita ujamaa. Ugusabana. Noneho mu cyongereza tuvuga socialism. Socialism ni ugusabana. Aha dufite ijambo kusoma mu giswahili. Kusoma. Kusoma bivuga kwiga. Kusoma, kwiga. Mu cyongereza tuvuga studying. Studying, kwiga. Aha dufite ijambo ry'igiswahili kufanya. Kufanya bivuga gukora. Kufanya, gukora. Mu cyongereza tukavuga doing. Doing bivuga gukora. Aha dufite ijambo kupiga. Kupiga bivuga gukubita. Mu giswahili kupiga, gukubita. Noneho mu cyongereza tuzavuga hitting. Hitting nabyo bivuga gukubita. Murakoze cyane mwe mwakomeje kudukurikira. Icyo nabibutsa cyo nimugende mudakanze subscribe, kandi igihe cyose murebye amasomo yacu cyangwa se isomo ryacu mujye mwibuka gukanda like. Ikindi munasharinge ku nshuti n'abavandimwe kugira ngo amasomo yacu akomeze akundwe, natwe dukomeze dukore cyane. Ni ukuvuga iki rero? Amamaza ibikorwa byacu dufite, ujye ubabwira barebe kuri YouTube channel yitwa Kwiga Indimi TV Rwanda. Nitumara kubona mubikunda cyane muri benshi, subscribe zizamuka, like zizamuka, sharing, gusangiza abandi nabyo bizamuka, natwe bizadutera imbaraga zo gukomeza gukora cyane. Iyi niyo channel nziza ushobora gusanga
muri channel ziri mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Channel ikwigisha ururimi neza kandi mu buryo bworoshye. Murakoze, reka tubonane ubutaha mu isomo rikurikira, ariryo somo rya kabiri.